Lo jadi bini, ora ada terimanya lo. Gua mau pergi ya. Lu mau kemana? Serah gua mau kemana ki, gua udah tua, kemana ki gua? Awas lu pulang lagi lu ya. Awas lu ya pulang lagi lu. Punya bini, orang ada terimanya pisan. Ilah. Udah malam. Tidur mana gue nih ya? Gua masih bohong kali ada nih orang ini. Udah. Ang, bohong. Woi. Oh. Bang, ngapain lu? Baguk be, Ben, gua mau dimarahin nih. Boleh puyeng nih, gue nggak punya duit bang. Emang lu doang yang puyeng, buset dah. Sama baik gua ge. Lu berani nggak? Ngapain? Kita ngerampok. Lumayan. Ngerampok? Iya. Rumah siapa yang mau dirampok? Kawan di mari mah orang susah mah, orang susah semua. Ya, kita cari dulu, jalan-jalan kali aja ada orang tidur di luar, kita rampoknya langsung. Lumayan bang. Bagaimana? Setuju nggak lu? Ayolah, kesempatan nih, mumpung sepi nih, yuk. Ayo dah. Gimana lu, Bob? Ada BR? Apa, Gi? Ada golok. Buruan, buruan, buruan. Gua ambil dulu nih. Ya, buruan, buruan. Gue ikut dah. Nih. Gue pegangin mah. Kayaknya rumah orang kaya no, Bang. Yakin lo? Kayaknya situ motornya tuh. Bagaimana? Siap lo? Sikat, Ben. Tadi lu pakai. Lah, aku dikenalin. Tunggu udah siap ini. Nah, emang begitu. Gimana ngikat di sini gua? Ribet banget. Lu buruan. Ya. Berapa, Ben? Buset, salah ini lu makainya. Oh, ya. Cek dulu. Ada orangnya. Anak. Oh, lagi tidur. Iya. Sikat. Buka, buka, buka. Bego banget jadi maling lu. Ini sama gue, ini loh. Itu kan buka sama gua. Diam, diam. Pegangin. Set, gua sama kendil, Ben.